Ҫулран ҫул министерство, ведомствӑсенче ӗҫлекенсемпе электронлӑ чӗлхепе калаҫма кӑмӑл тӑвакансем нумайланса пыраҫҫӗ. Сӑмахран, унччен алӑпа тытса пӑхма май пулнӑ ӗҫ кӗнекипе те ҫитес вӑхӑтра электронлӑ майпа усӑ курма пуҫлӑпӑр. Кун пирки Раҫҫей ӗҫ министерстви пӗлтерет. Пӗтӗмпех йӗркеллӗ пулсан ҫӗнӗлӗхе тепӗр икӗ ҫултан пурнӑҫа кӗртӗҫ. Кӑҫалтан вара урӑх ҫӗршыва каймалли ҫӗнӗ йышши паспорт илес тесен ытларах укҫа кӑларса хума тивӗ. Кун пирки калакан саккуна Раҫҫей правительстви йышӑннӑ та ӗнтӗ. Госпошлину за получение биометрического загранпаспорта с электронной... Халиччен урӑх ҫӗршыва каймалли паспортшӑн 3500 тенкӗ тӳленӗ пулсан малашне 5000 тенкӗ кӑларса хумалла пулӗ. 14 ҫул тултарнӑ ачасен паспорчӗшӗн вара 1500 тенкӗ вырӑнне 2500 тенкӗ тӳлеттерӗҫ. Транспорта шута илни ҫинчен ӗнентерекен пластик хут 1500 тенке кайса ларӗ. Ҫӗнӗ йышши водитель удостоверенийӗшӗн вара патшалӑха 3000 тенкӗ тӳлемелле. Раҫҫейре каннишӗн те ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа тӑкакланма тивӗ. Хальхинче тӑватӑ регионтан иккӗшӗ, ҫав шутра Алтайпа Ставрополь, ку ҫӗнӗлӗхе йышӑннӑ. Крымпа Краснодар тӑрӑхӗсенче каннишӗн хальлӗхе укҫа пуҫтармаҫҫӗ. Налука асӑннӑ хуласене хӑтлӑх кӗртме, ҫынсен канӑвне тата та меллӗрех тума ярӗҫ.